Maitei mba'éichapa pende saluda Nelson Quintana. Ko'ág̃a aju che kokuépe hína. Iporã la ñande ára reko. Los artistas, músicos y poeta ningo ha'e persona, gente muy sensible. Che aconoce al maestro Florentín Jiménez. A veces aporandu chejupe mba'e piko che piko mba'e siendo un campesino omba'apóva kokuépe. Che yma libro-pe umíva la aleémi'arã aikuaa la ijistoria ha aconoce chupe casi en la última parte de su vida, unos 4 años antes que la ha'e omano. Heta enseñanza porã ome'ẽ chéve ha heta mba'e ha'e omombe'u che ko'ág̃a rupi araẽve añeme'ẽ en cuenta que oiméne hag̃ua oguereko cherehe ha'e ajépa jerovia atransmitívo a la nueva generación cosa heta mba'e porã ha'e omombe'u va'ekue chéve. Uno de los anécdotas péina amombe'umíta avei porque areko heta che torva la namombe'úirõ ha ambyasy la ndagravái hague mba'e aka'e la amombe'u hag̃ua porque a lo mejor areko peteĩ oĩmba ko'ág̃a la facilidad efirma pero che na nañeme'ẽi en cuenta ajépa que ha'e umíva otransmitiha chéve casi ya la último. Por ejemplo mba'éichapa onase aka'e la música de Así canto mi patria, letra de Leonel Enrique Lara. Omombe'u chéve ha'e upéva orekoha la letra omemorisa ha oreko la itécnica mba'éichapa omusicalisa va'erã. Ha ohayhueterei la letra iporãiterei pero he'iháicha ha'e rembo'ao porã la letra rejapo chugui música porque umíva ningo oreko contundencia es casi un himno ha rembo'ao porãrã iñemblemático. Ha og̃uahẽ chupe la inspiración justo oho jave hína Encarnación-pe ohóta oytu'a hikuái con su orquesta. He'i chéve pe parte entre Paraguari, Misiones, algo umícha, oĩ serranía he'i. Ha yma la viaje mixto héra la colectivo he'i camión guasu ojeguapypa péicha ha upévape oho ha ha'e la icuaderno oho la ibolsón-pe ha oho la iñinstrumento-kuéra apytépe opyta iguyetépe la ibolsón. Ha ha'e upépe iporãiterei la ambiente chupe ha olala hese péicha ha og̃uahẽ chupe la inspiración. Oheka la icuaderno ha opyta chugui la iñinstrumento-kuéra guýpe ibolsón-pe ha ha'e upe ári hetaiterei la cosa, cosa ajeno oho ha'ekuéra ndaha'éi oho exclusivo heta gente apytépe ha ndorekói la oportunidad onohẽ la icuaderno porque los más grandes maestros ningo oscribi con partitura péicha la música ani hag̃ua hesarái. Ha ha'e ponoítei hesarái og̃uahẽ peve Encarnación-pe olala la imúsica, olala, olala, olala oho ponoítei hesarái. Oñe'ẽ chupe la icompañerokuéra ha he'i chupekuéra ha'e ha'e oñeconcentra upévare ani hesarái. Hasta que og̃uahẽ Encarnación-pe, ha como hora-pepa og̃uahẽ Encarnación-pe raka'e, oguejy hikuái onohẽ la icuaderno, oscribi ha upépe ae he'i chupekuéra ko'ág̃a ikatu peñe'ẽnema ko Florentín piko itavy he'ipa hese la isocio-kuéra ha ha'e katu nopenái hesekuéra porque ndahesaraisái ha mediante upéva onase pe música iporãitéva Así canto mi patria, letra de Leonel Enrique Lara y música de Florentín Jiménez. Es como si fuera un himno ko'ág̃a peve ovivi gueteri ñande apytépe maestro a pesar que ohóma amoite mediante su música y no tan solo pe música heta obra porã oheja ñandéve. Ha upéva atransmitiseterei areko che torva ko che korasõme ha ha'ete che ipiro'ýva ko estilla amombe'u rehe peẽme. Desde ya muchas gracias y próximamente jajapo jeýta otro video. Aguyje mante.